Satu soalan hari ni Ustaz boleh? Macam mana? Satu soalan hari ni boleh? Fadal, fadal. Tadi yang hadis muflis tadi kan? Jadi pemimpin yang menzalimi rakyat tu macam mana Ustaz? Ya, sudah jelas. Mereka melakukan dosa kepada rakyat yang begitu ramai sekali. Okay? Bahkan nanti baca di kitab Riyadhus Shalihin, hujung-hujung bab di volume yang pertama tentang pemerintahan. Keduanya, jika sekiranya kezaliman itu menyangkut dengan hubung kait dengan hak orang lain apalagi ramai, maka dia mesti yang pertama tentu bertaubat kepada Allah dengan taubatan nasuha. Okey, yang keduanya dia mesti mengembalikan hak orang lain yang diambilnya itu, sama ada marwah ataupun harta milik orang lain. Dan jika itu milik rakyat, maka dia mesti mengembalikan apa yang diambilnya dari hak rakyat itu. Walau satu single sen pun dia ambil, kembalikan. Dan lakukan secara openly kalau dia seorang pemimpin. Lalu dia mesti mesti memperbaiki diri. Illal ladzina tabu, kan ada ayatnya itu. Melainkan orang-orang yang bertaubat, kemudian setelah bertaubat wa bayyanu, illal ladzina tabu, dalam satu ayat itu banyak ayatnya, antara lain dalam surah Al-Baqarah ayat 160, boleh dirujuk di situ. Al-Baqarah 160, illal ladzina tabu wa aslahu illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana at-tawwabur rahim. Jadi setelah bertaubat dia mesti mengislah diri, memperbaiki diri. Amal-amal yang buruk diganti dengan yang baik. Wa bayyanu, menjelaskan kepada manusia apa yang dia ambil. Okey? Apa yang dia ambil dari hak manusia. Dia terangkan secara openly dan tidak perlu merasa malu. Okey? Di hadapan manusia. Sebab di akhirat nanti akan lebih dahsyat. Jika ada tiga tadi, taubat, islah dan bayan, barulah Allah akan menerima taubat orang-orang seperti itu. Dan mengembalikan, sekali lagi, kembalikan hak orang ramai yang pernah diambilnya itu. Berat ya tanggung jawab ini di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Malangnya ramai orang tadi yang merasa perkara itu apa dia? Gone with the wind. Okay. Apalagi mungkin berusaha untuk merasuah pihak-pihak tertentu to cover misalnya dia punya kezaliman itu. Jadi you may do it. Jadi secara pakai duit pergi umrah tu tak cukup lah ya? Dia mesti sekali lagi mengembalikan, sebab itu bukan hak dia. Berbilion-bilion itu hak orang lain. Dahsyat sekali nanti, berat sekali tanggung jawabnya di hadapan Allah. Kan kita juga pernah dan sering membaca bahwa setiap orang akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah mengenai harta. Ini kan ada dua pertanyaan soalannya kan. Satu, dari mana engkau mendapatkannya, punca-punca pendapatannya. Halal atau haram, jujur atau menipu. Keduanya, how do you spend it? Nah, itu tanggung jawab berat di hadapan Allah. Tidak hanya amount-nya, tapi juga source, sumber dari mana. Bahkan how do we spend it, itu pun akan ditanya. Astagfirullahaladzim. Ini kelihatan berat. Okay? Jadi di sini saya melihat punca segala masalah kerosakan ialah hati. Sebagaimana Nabi mengatakan seketul daging itu. Maka hati itu mesti diperbaiki melalui islah tadi, melalui pendidikan. Dan sistem pendidikan ini mesti diasaskan, dipaksikan di atas Al-Quran dan Sunnah. Terutamanya akidah.
Okay, orang-orang yang, sorry to say, orang-orang yang melakukan rasyuah baik memberi atau menerima pernah belajar sifat 20. Antaranya Allah itu alimun, maha mengetahui. Antaranya Allah itu basirun, maha melihat. Tapi kenapa mereka masih juga? Berarti ada sesuatu yang perlu diperbaiki dalam konteks approach cara mendidik dan mengajar akidah. Di sini tugas dan beban ini ada pada Kementerian Pendidikan. Kalau itu tidak ada, selamanya kita akan terus berlaku kejahatan dan jenayah ini, hanya mungkin manusianya yang berbeza. Karena kita adalah produk dari sistem pendidikan seperti itu. Kita belajar akidah hanya untuk exam oriented, tidak sebagai akidah. Wallahu a'lam. Terima kasih.